وروى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Meriwayatkan Imam Bukhari Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, ijtanibus sab'al mubiqat, jauhi oleh kalian akan 7 yang membinasakan. Ya Nabi, jauhilah 7 perkara yang membinasakan seorang manusia. Qalu, berkata mereka para sahabat, ya Rasulullah, wahai baginda Nabi, wa ma hunna, apa itu yang 7? Hunna, kembali kepada 7. Apa itu yang 7 membinasakan? Qala, bersabda baginda Nabi, yang 7 itu yang pertama, asyirku billah, menyekutukan dengan Allah. Wasihru, sihir, termasuk parang maya, cinta ditulak dukun bertindak. Sihir tuh, sihir adalah ada benar di Quran, ada kisah Harut Marut itu. Jadi arti ilmu pilit itu sudah ada sihirnya itu. Karena dalam Islam pun sihir itu ada kan. Bahwa percaya ilmu nangkaituan, kenapa ada? Ini buktinya jenabirna 7 yang membinasakan syirik, 1, yang kedua sihir. Baik tukang sihirnya atau meminta sihirakan. Ayo pangna, artinya aku nih hendak belum binian itu. Nya ada mau sihirakan panginya. Pilitakan itu ilmu sihir toh, bagi ilmu sihir. Mana artinya sakiranya jatuh cinta lawan dia kune. Desa ada itu. Ada orang tua umurnya 60. Biniannya umur di bawah 20 tahun. Lakiannya maka umur 60 deh. Bercucu sudah. Biniannya umur 20 tahun, bungas pulang, masuk bintangnya lah, dalam bintang kampungnya lah gitu tuh. Kawin itu jana abah, tuha pada akuitan seorang. Tuha pada abah seorang. Jadi jena abah artinya udah naik kamu itu lawan lain aja. Ada bang di biniannya aku lawan itu tuh bang. Lawan itu bang. Jadi lawan itu tuh bang, ada akun dihurupi lagi. Di huruf non ipul ya, ada akunnya aja. Ada akun dihurupi lawan siapa aja ada akun. Tahun itu pamparasannya nang tuha si kain nang tuha tuh bunga sebenar Pak. Ada nang di berabe itu ada nang lari dari rumah nih. Bungas biniannya anu sakulah ka bidanan kah napakah baik do waktu kuliah di Banjar itu kisah nang kuitan dah. Ban itu tak kaji mengaji lawan guru tuh umur 70 kah berapa kah? Maka bini sudah 2 kah 3 kah juga. Dan itu kisah nang apakah? Hendak diambil bini si guru si nang itu toh. Hakun benernya. Jadi bini guru kesnya ambil berkah karena guru ini dianggap wali atau apa kan. Jadi nang kuiteng ngedem dia kan lari si bini-bini pada rumah lari. Kamu jangan hendak mengaji ilmu kayak ituan nih kan. Jangan hendak mengaji ilmu nang ada karuan tampuh nih tuh. Cegeran celaka. Mengaji ilmu nang itu bagian daripada sihir. Sihir tuh membinasakan dunia akhirat kita celakanya mana di dunia aja menyihir orang sekira ini bujur satu matanya
matinya sakit, kena mulai matinya sudah sakit. Kita basarah ke Allah Ta'ala aja, basarah ke Allah Ta'ala tahu aja yang terbaik segen kita. Serahkan ke Allah Ta'ala, jangan hendak nang macam-macam kita nih. Jadi yang kedua syirik, yang kedua sihir. Yang ketiga wa qatlun nafsil lati harramallahu illa bil haqq, dan membunuh jiwa yang mengharamkan Allah illa bil haqq, kecuali dengan benar. Membunuh satu jiwa, membunuh orang tuh nah, itu dosanya kenal benar dan itu membinasakan. Seikong jiwa aja dibunuh. Kecuali membunuh jiwa itu bil haq, dengan benar. Adakah perkara yang dibenarkan kita untuk membunuh orang? Ada di waktu peperangan, ya kalah di waktu peperangan toh. Di waktu peperangan itu kita dibenarkan. Jadi kada ada istilah waktu perang tuh kita artinya memarasnya kita nanti ditimbang orang. Memarasnya ada. Apalagi nang kisah nang bicara istilah main pedang. Nambah itu. Maayun pedang aja kena. Jangan maras si musuh nih. Boga hikam. Ya. Wah ini kan ada lagi ya pedang itu. Wah ini apa? Senjata. Boleh di peperangan itu atau waktu kisas boleh juga. Kisas tuh karena si anonim membunuh orang, makanya mesti dibunuh juga kisas deh. Nah itu pun dibenarkan juga dalam agama. Yang keempat, wa aklur riba, makan riba. Menghutangi orang 1 juta, bayar 1.500.000, dilaknat. Nang 500-nya itu tuh nah dilaknat. Kecuali orang kadada, orang ini kadada saling berjanji, kadada diakad tuh kadada, dan yang ada berjanji juga. Jadi misalnya aku berhutang lawan nikam berhutang 1 juta, 2-3 bulan aku ada duit, aku datangi ikam, nanti aku bayar hutang 1 juta, ini berlebih 500, napa tanda terima kasih, berpahala nih tak, berpahala. Kenapa? Karenanya berterima kasih lawan urang hakun menghutangi lawan inya. Padahal kadada di perjanjian, kadada di akad. Nang tong menghutangi ini pun ikhlas benarnya menghutangi, membentui. Sekali pas membayari, berlebih orang membayari, tambah gembira. Kalau inya tawarinya lagi, lah kembilan nak berhutang lawan dia aku aja lagi. Napa? Nang dihutangi paham. Dihutangi 1 juta bayar 1.200.000, 1.500.000, tapi kadada dalam akad itu berpahala melebihi itu. Atau kada duit bawa buah-buahan, durian kah, tiwadak kah, napa kah? Itu ihsan ngarannya, berbuat baik. Berpahalan itu. Lawan nama hutangi, datang kita bayari hutang 1 juta.
durian sakadut memberi umahimungnya nama hutangi durian sa dibawakan takana panen je pasnya aku natang sebagai tanda terima kasih nah durian kami seorang bawakannya sekarang bawakannya nya sano sabakul puron wah iya ngomong benar kayak itu juga kita bila hilang tuh lah orang apalagi nama hutangi kita berhutang kepada orang jadi kita hibungi waktu membayar itu jadi orang ada jarak kita berhilang juga kemana kanu guru kah jangan tangan 10 juran nih guru sekumpul mudahidan aku ada pernah berhilang anu guruku tuh nang uang do ada pernah kitab bawakan nang sidin gak ada beisi nang waktu aku bilang guru bahit waktu datang ditarim aku bawakan 2 biji kitab aku sagen sidin duit nah siapa nih mengatuk lawan paguruan tok guru dan guring katok gendah berahit sekali dibukai bailang narai aja madah anak entah 2 guru lah jadi maka sudah entah 2 pulang guru sekumpul tuh sarik tikam dolah guru sekumpul sarik lawan murid-murid nang mailangi paguruan tuh tangan 10 di Quran itu idza najaitumur rasula faqaddimu bainain ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yadaykum sadaqah faqaddimu ada di Quran doa Allah idza najaitumur rasula apabila kalian hendak memandiri Rasulullah ujar Tuhan hai orang-orang beriman bila bubuh nikam nih hendak bepandiran lawan Rasulullah bila ikam hendak bepandiran Rasulullah bailang anu Rasulullah lalu hendak bepandiran dah faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah dahuluakan sebelum bepandiran itu sedekah artinya apakah diberiin nah sekarang Rasulullah kadada pewaris Rasulullah adalah para ulama para guru-guru kita jadi datang ke rumah guru hendak bepandiran dah nah guru ulun takana bahuma baik bahumanya jadi ini baris hanyar atau takana nang musim durian seorang besi kabun durian julungi durian sebigi-bigi dahulu nah jadi sudah hadiah tuh ada masuk pandir lancar dah guru senang dia menghadapi lawan si murid ini paham mama amun ini datang duduk guru ini sudah menyurungi macam-macam habis sepulang wadai siden kalinya boleh terima kasih gurulah doakan gurulah enak bila kan ada orang berhilang pulang ya sudah jadi itu ngetakan guru sekumpul aku medehi pasan guru sekumpul juga lawan kita murid itu walaupun kita tahu guru kita tuh sugih pada kita tapi memang adab kayak itu kayak guru bahit sugih benar sih dan berapa miliar aja hendak duit
kurang hakun aja menyerahkan. Tapi bukan masalah itu. Wah, guru sugih aja, guru berduit aja, bukan masalah itu. Adab kita sebagai murid itu. Nah, adab kita sebagai murid ketika mailangi perguruan itu memang harus kayak itu. Apakah dibawakan? Nah, kada duit bawakan artinya napakah? Binjai kah? Napa? Buah napa? Nang bagus tuh napa nang guru katujo. Oh, guru tuh katujo misalnya durian, bawakan durian. Guru tuh katuju tiwadak, bawakan tiwadak. Guru tuh katuju misalnya artinya napakah kamu usaha tahu ha ngaran peguruan. Guru katuju rokok, bawakan rokok. Jangan sabungkus nukarakan sa seslop sekali. Oh, puasakan guru berokok. Kemudian lagi yang keempat wa aklur riba, makan riba tadilah. Kemudian lagi yang kelima wa aklu malil yatim, makan harta yatim. Yang keenam wa tawalli yaumaz zahfi, berpaling yaumaz zahfi pada hari peperangan. Waktu perang melawan orang kafir, berpaling daripada itu, bukah melihat musuh kenal awak bukah hai mati hartan bukah itu mati suul khatimah, kenal benar dosanya itu. Jadi bila sudah berhadapan musuh, imma manang dapat ghanimah atau mati syahid husnul khatimah. Membukah maka su'ul khatimah. Yang ketujuh wa qadful muhsanati, menuduh berzina. Al muhsanat, perempuan-perempuan artinya terhormat. Perempuan-perempuan yang terhormat. Al mu'minat, perempuan yang beriman. Al-ghafilat, yang lalai daripada maksiat. Ini artinya bini-bini orang-orang baik-baik. Tapi ngarannya janda, ngarannya kita tuduh berzina, kita tuduh melakukan perbuatan yang kada baik. Itu pun dosanya singgenalan juga itu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sa'i 'alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. As-sa'i bermula orang yang maurusi, menggaduhi, 'alal armalah atas janda-janda, wal miskini dan orang miskin. Nang maurusin itu membantui napa urusan si janda, napa urusan si miskin, dibantuinya lawan tenaga, lawan duit. Kal mujahid, seperti orang yang berjihad fi sabilillah, di jalan Allah, di jalan Allah. Sama orang yang bertempur melawan orang kafir di medan perang, di medan laga. Kemudian ad-darsul khamis wa situn, pelajaran ke-65. Fi tahrimil khalwati, pada haram khalwah, bersusunyian, bil ajnabiyati, dengan wanita yang bukan mahram, berduduaan, bersusunyian,
Bila berduaan antara lakian non binian itu besusunyian berduaan aja, itu nang ketiganya syaitan. Nang ketiganya syaitan. Ujar syaitan digodanya. Kibit sedikit. Oh, ya. Lalu apa berduaan san? Nah, dia mengibit mau bagi gematan. Nah, aja. Nah, jadi bina mai kakak nene. Oh. Nya bagi kibitan aja dulu. Nah, dikibit oleh lakiannya. Pada syaitan menyuruh tok. Mah kakak nene aja biniannya. Lalu ada sadan aja sambil berparak rasa. Mah kakak nene. Pas berparak, lalu anak asalnya jauh berparak, pas tersentuh. Lalu ngaran besentuhan itu tahu hak ngaran lalakian non binian ini bila besentuhan nang kayak api tasiram bensin. Malindap tupang berkobarlah api maksiat. Nah, itu ada kisah lagi itu. Jadi jangan hendak berduaan binian lakian, atau jangan hendak berduaan. Bila bukan mahram dan nang belum halal. Amun sudah halal, ku terima menikahi Maimunah binti Adul. Bila sudah kau terima nikahnya itu yang sudah kau terima nikahnya Mumun binti Adul dengan mahar 100.000 rupiah dibayar kredit. Nah, boleh aja ngaran pesantren ini nyakat tapi berduit juga beri maras juga. Boleh aja berhutang tuh boleh aja. Nah bila sudah halal tuh ikam hendak nang berduaan lagi ada apa lagi. Jadi haram bersusunyian lawan perempuan yang bukan mahram. Ajnabiyah perempuan yang bukan mahram. Wan nazari dan haram memandang ilal amradil jamil kepada amrat yang elok. Amrat saja nenek. Amrat itu apa? Nah amrat tak yang kada besi singot, kada bejanggot. Nah, ay amrat tu disebut man la syaribalah wala lihyatalah. Nang kada ada singot, kada ada janggut, amrat. Jadi menjadi singgung disebut amrat aja sebenarnya. Ada apa-apa? Bah ikam nih amrat, no apa-apa ya amrat tu. Amrat itu nang kada bejanggut, kada besi singot. Haram hukumnya memandang amrat nang itu nang bungas. Kenapa mati haram? Kalau itu mengundang syahwat. Amun kada bersyahwat, kada apa-apa. Kada apa-apa. Tapi bila ikam berduaan berbahaya tu ikan berbahaya. Bujuran nah. Syaitannya apalagi nang di pondok ini memberi marah saja panggil aja. Jadi bila ada di kamar berduaan hati-hati. Pina ketujuh berduaan itu toh. Hati-hati. Kalau syaitan nang masuk, ujar syaitan, binian kadeda ini aja sikat. Nah,
kamu curhatin itu. Padahal normal aja, tapi nangaran digoda oleh syaitan, matinya agama tuh melarang. Agama tuh melarang berduaan dengan perempuan ajnabi dan berduaan bahkan memandang dengan penuh syahwat kepada amrat itu. Jadi bila ada janggut sebilah gaduh aja nih itu, saya kira jangan jadi amrat, biar janggutnya sebilah nah. Panjangnya sama sekali janggutnya nah. Allah Ta'ala, Allah berfirman, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wa idza sa'altumuhunna, dan apabila meminta kalian hunna akan para istri Nabi, mata'an akan satu benda, fas'aluhunna maka pintalah oleh kalian akan mereka min wara'i hijab, dari belakang dinding. Berhijab kan sepeninggal Rasulullah, karena saatnya Rasulullah artinya Rasulullah ini kadada, entah sidin kadada di rumah atau karena sidin wafat, jadi hukum berlaku nih lawan bini Nabi itu. Kayak apa kita ada keperluan, boleh hendak bertakun hukum, hendak nang apakah keperluan boleh, tapi dari belakang dinding. Saya kira jangan timbul fitnah. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Katakan hai kekasihku Muhammad, lil mu'minin bagi orang-orang beriman lalakian, yaghuddu min absarihim hendaklah memejamkan mereka dari pandangan mata mereka, memejamkan mereka min absarihim dari pandangan mereka. Mata itu dipejamkan dari melihat nang haram. Mata tu dipejamkan dari melihat nang kada dibenarkan oleh syariat. Wa yahfadhu furujahum, dan hendaklah memelihara, menjaga mereka furujahum akan kemaluan mereka. Jadi kita disuruh menjaga mata dari melihat nang haram, dari melihat perkara nang tidak dibenarkan oleh agama. Tapi dalam agama itu ada perkara-perkara yang dibolehkan kita melihat lawan jenis. Seperti ketika kita berdagang. Kita berdagang nang bertukar bebinian, kita boleh memandang seperlunya. Nah, nukar napa? Nukar baras. Nah, waktu baakat kita itihe ada bapa seperlunya napa nang perlu dipandang. Amun bepajam, nuk kau bepajam kita ada binan nutukar nor apa? Misal benjelak habis barangnya. Nah, ada kau bepajam-pajam itu dalam agama pun kada seperti itu, boleh aja bebencalak mata, taitihi wajar aja. Tapi maitihi nang seperlunya tadi. Ketika kita berjual beli dalam akad, boleh aja ketika jual beli kita boleh memandang seperlunya, apa yang diperlukan untuk memandang kita pandang. Yang kedua, boleh kita memandang binian to nang lawan jenis lah. Ketika berobat. Ketika berobat misalnya kita jadi dokter misalnya. Kita jadi dokter. Lalu nambah obat bini-bini, boleh kita memandanginya.
Apalagi nang hendak menyuntik misalnya, walaupun ibu ungkahin apakah. Nah, bawa kain di sini kalau disuntik, diungkayakannya nah. Udah boleh nih tak? Udah boleh. Artinya kita memandang seperlunya. Ini datang berobat dan mesti disuntik. Ya kita pandang seperlunya. Dipandang seperlunya untuk disuntik nih tuh. Kadang kau berapa jam kalau salah suntik. Jadi misalnya binian datang, ikam jadi dokter maka doa tamat pesantren ini kan ada ijazah paket C, sekolah kedokteran ada tuh santri Nur Muhibin doanya dan paket C itu nya kau kuliah kedokteran nya kuliah kedokteran jadi dokter. Jadi paket C itu ya setingkat aliyah. Kita sudah ada paket C-nya, sudah ada ijazah paket B, langsung didaftarkan paket C sudah ada. Jadi habis tamat di sini habis tamat di sini nih. Ikam misalnya hendak menyambung jadi dokter, silahkan. Hendak menyambung jadi tentara, silahkan. Hendak menyambung jadi polisi, silahkan. Hendak menyambung jadi hansip, silahkan. Jadi dokter misalnya ikam. Datang bebinan berobat. Hukum sudah tahu nih, boleh memandang. Nah, tapi niat untuk mengobati juga. Kadang artinya niat macam-macam mah. Ada binian datang aja kepayakan ini kan aja. Ada boleh nih tuh. Tapi wah ini macam-macam, wah inilah nang. Jadi dokter kandungan aja wah ini lalakian ada. Spesialis kandungan lalakian cakap bahasa kasarnya jadi bidan berenak lalakian. Tapi dokter spesialis kandungan. Jadi dokter melayani orang berenak. Mau kada mau itu harus meitihi tupang terus. Bila orang berenak apalagi? Tapi ini nangaran kemahiran kalau ini jadinya kanyang apalagi kira-kira juga. Ada tuh di berapa itu spesialisnya tuh lalakian tuh. Hendakkah jadi dokter sebenarnya? Jadi ada kisah kan jadi dokter itu kan anak jadi dokter jadi nang apa dengan ijazah itu kawa tapi nang hibatnya ikan jadi nang apa aja insyaallah dasar ilmu agama ada. Nah itu untungnya sekolah pesantren tuh. Karena mungkin di antara buah nikam tuh kada berat tanah kalau artinya nang ada minat hendak jadi guru agama. Karena apa? Berdakwah tuh bukan hanya di situ. Wah, gajinya digitannya. Oh, jarang. Jadi manusia kayak itu. Apa? Aku ada bisikawan. Jadi bisikawan di Amuntai. Pas aku behilangan anuinya tuh pas dia menerima gaji mengajar di pesantren selama sebulan. Bukannya amplopnya 80.000 sebulan gaji. 80.000 gajinya sebulan. Maka mendatangi bisa pindah muter ke pesantren itu. Kada parah kada rumahnya kalau yang bagian di pesantren kada. Bisa pindah muter jakonya ongkos bensin aja bisa kada mayun ini. Sebulan 80.000 aja. Wah, aja Pak. Mau jadi polisi 3 juta sebulan. Ada yang 5 juta, ada yang 10 juta sebulan, Pak. Tapi itu kembali ke pilihan buah nikam aja. Kalau ikam menghormati agama,
Memang pada awalnya mungkin terasa sulit karena gaji Tuhan itu menggaji itu kadang sebagaimana orang-orang dunia tuh kadang. Tapi bila sudah artinya Allah baka hendak bisa nyaman pada orang-orang dunia pulang. Kayak guru-guru kita tuh yang sudah sampai makamnya, bagaimana di rumah aja orang datang duit. Nang sudah sampai bang. Namun kayak kita nang belum sampai ini hendak nang situ langsung nyamannya. Belajar aja kulir. Sanuno belajar guring. Kayak apa? Tapi hendak jadi tuan guru. Nang nyaman dia datang duit. Orang bilang bawakan duit. Datang bupati memberi tusa. Nah, ya Allah nyaman tuh. Tusa hanyar. Tapi buang sampah kita tusa buruk aja dulu. Menangis kena tusa buruk memberi maras. Maja jujar tusa buruk. Sesuatu ada nang hanyar. Aku kada dipakai lagi. Kada. Tetap tusa buruk. Kita setia lawan tusa buruk. Tusa hanyar dipakai aja nih. Bono waktu nang keadaan misalnya. Napa aku turu ya atau apa. Kena mangkuk. Napa anu nyaman. Ada lagi keadaan yang boleh kita memandang itu ketika khitbah bepara. Ikam bujur-bujur hendak lawan bini-bini. Ikam boleh memarah ketika bepara lawan inya tuh. Ikam melihat muhanya tuh. Tapi wah ininya jangankan waktu bepara, belum bepara sudah dijanakinya. Jadi waktu bepara tuh boleh maiti bibinian nang di para itu. Kan kalau di Arab itu kan becadar kalau. Nah, amun binian kita Indonesia nih ada kalau sebepara gitu sudah pinandu. Jadi ngaran becadar itu. Jadi bila ada nang hendak tuh boleh dibuka cadarnya. Boleh memandang. Bahkan boleh memacul karudung. Misalnya ada seseorang bepara lawan bini-bini, boleh meliti muhanya, boleh melitihi rambutnya. Karena apa? Amun kada kaya itu musia, jangan bakarudung. Sekali pas kawin, pas malam pertama, buka karudung pas besulah. Binian nih itu bolehkah dijadi dalam istilah hukum fikih pasah dijadi itu karena ada unsur gurur penipuan. Nah tertipu aku ini nah. Jadi artinya nengaran artinya sekalinya biniannya kada berambut gundul biniannya. Boleh kada jadi. Karena itu dalam Islam tuh masalah tipu menipu nih haram lelakian tuh haram besamir hirang. Misalnya banyak huban disamir hirang haram. Kenapa? Karena menipu tuh juga sangkaan anom. Sekalinya harau samir wara. Pas mandi luntur samir, pas putih huban sabigian kepala. Nah jeneng bebinang bininya taragap kai sekalinya aku taragap kai. Boleh juga biniannya kada jadi minta ceraikan boleh minta ceraikan. Ujar biniannya ulun kada hendak balagi pian tuhe barangnya. Napa behuban sabigian kepala. Matinya haram besamir hirang karena menipu orang.
Jadi bila bahuban tu ayo hendak basamir, tapi jangan hirang. Habang kah? Kuning kah? Hijau kah? Ada bapak untuk sekira huban itu artinya kada putih warnanya. Kalau perlu 7 warna pelangi huban itu. Samir tuh anu aja, rasap aja banyu ketika berwudu. Amun cat maka cat jutun dicetakan ke kepala. Kemudian lagi waqala ta'ala, Allah berfirman, inna sam'a wal basara kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, hati, kullu ulaika, seluruh perkara-perkara itu, kullu ulaik, barataan itu nah. Kullu barataan artinya ulaika itu isyarat kepada sama basar fuad. Kullu ulaika, seluruh nang 3 nitu nah. Kana anhu mas'ula, adalah daripadanya diminta tanggung jawab. Dipertanyakan itu artinya diminta pertanggung jawaban. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui pengkhianatan mata dan apa yang menyembunyikan oleh hati. Rawa Syaikhan an Ibni Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ujar Nabi, la yakhluwanna ahadukum bimra'atin, jangan bersunyian seseorang kalian dengan seorang bini-bini, illa ma'adzi mahramin, kecuali beserta keluarga. Keluarga di mahram itu artinya keluarga nang haram nikah. Keluarga nang haram nikah. Misalnya bini-bini, misalnya kita hendak berdapat dengan seorang bini-bini. Bini-bini itu kawan lawan nang haram nikah, lawan inya. Dang sanaknya kah atau acilnya kah, itu harus ada nama ngawani. Kita kisahnya hendak ta'aruf, hendak pengenalan, kita hendak mengawini pangalon inya, jadi hendak ta'aruf, jadi hendak berdapat di Wong Solo atau di manakah, boleh, tapi jangan saurangan binian itu. Jangan saurangan, mesti bakawan inya lawan dang sanaknya kah, lawan mamarinanya kah, atau lawan kalau perlu lawan kawitannya. Itu ta'aruf nang dibenarkan dalam agama. Boleh. Kan hendak kawin itu pendekatan dulu. Artinya saling kenal. Kayak apa sifat masing-masing, kayak apa pribadi masing-masing. Saya kira jangan tertukar kucing dalam karung. Namun tahu parah aja, sekali tahu bepara kawin, sekalinya bebiniannya sifatnya ini kita kadang ketuju. Bebiniannya juga asal belakih aja. Siapa kan beberapa aku terima, sekali kawin sifatnya kada ketuju, sekalinya biniannya kan. Jadi artinya itu dalam agama pun diantisipasi dibolehkannya ta'aruf itu. Tapi ta'aruf itu ya tadi orang ada arah untuk nikah, untuk kawin, bukan untuk bararamian. Nah kayak ikam nih, berhubungan dan bebinian nyata beraramian haram, nyata beraramian. Kenapa? Hendak kawin hanya kelas 1 beraramian ta'aruf lah, beraramian narain itu.
Aku sudah kelas 6 misalnya. Ayo, amun sudah kelas 6 toh, tapi bila bujur itu tuh ada mahramnya, ada mahram mendampingi. Harus ada keluarga mendampingi, mengawani, jangan dipisahi. Ini kadang bakawan aja, bini ini datang lawan dang sanaknya. Lalu dang sanaknya paham tuh aja. Aku aja nak ke pasar digalakan dulu dah, jalan itu. Ada lain paham nih tuh, ada pintar nih tuh, dang sanaknya nang ada pintar. Kemudian ad-darsus sadis wasitun fi silatil arham wal wasiyah bil jar. Wallahu a'lam al-Fatihah.